13. banaslysið í umferðinni í ár varð í nótt þegar ekið var á gangandi vegfaranda við Sæbraut í Reykjavík. Vitni eru beðin að hafa samband við lögreglu. Ekkert skotmark of langt frá Ísrael, segir varnarmálaráðherra landsins eftir loftárásir á Jemen. Linnulausar árásir Ísraelshers á Líbanon héldu áfram í dag. Hugsanlega verður hagkvæmara að flytja inn rafeldsneyti en að framleiða það hér, segir forstjóri Landsvirkjunar. Þá sé óvíst hver eigi að kaupa það og nota. Tökur á kvikmyndinni Eldarnir eru í fullum gangi. Myndin byggð á bók sem kom út nokkrum mánuðum áður en jarðhræringarnar hófust á Reykjanesskaga. Aðalleikarinn segir auðveldara að berjast við dreka og eldfjöll en að vinna ástir íslenskrar konu. Það kom bónda í Fellum og héraði óvart hve víða Ærin Ósk fór bithagann í sumar. Hann hengdi á hana GPS-sendi til að fylgjast með ferðum hennar. Gott kvöld. Banaslys varð í gærkvöld þegar ekið var á gangandi vegfaranda á gatnamótum Sæbrautar og Kleppsmýravegar í Reykjavík. Þegar viðbragðsaðilar komu á vettvang skömmu eftir miðnætti var vegfarandinn látinn. Lögregla vill ekki gefa upp kyn eða aldur hans en auglýsir eftir vitnum að slysinu. Þetta 13. Banaslysið í umferðinu á árinu og hafa þau ekki verið fleiri í 7 ár. Sæbraut var lokað frá Vesturlandsvegi að Holtavegi í 2 klukkustundir á meðan lögregla og heilbrigði starfsfólk var að störfum. Lögreglan segir að lokunin hafi mætt litlum skilningi vegfarenda og að framkoma sumra hafi verið dapurleg þegar lokanir lögreglu voru hundsaðar. Velkomin G. Pétur Matthíasson. Það gríðaleg umferð á þessum slóðum, þessum slysi var, nokkur leið að létta á þeim? Það erfitt eiga við þessa miklu umferð, en við viljum náttúrulega tryggja gangandi vegfarendum leið þarna yfir og erum þegar byrjaðar á því að byggja bráðabirgða göngubrú og reiknum með að ja, í síðasta lagi í apríl loka þá verði hún komin í fulla notkun. Hafið þið verið einhverju samtali við íbúa á svæðinu og þessi brú sem sagt, kemur hún út úr því samtali? Við höfum auðvitað verið í samtali við íbúana já, margsinnis og með Reykjavíkuborg og hérna þau höfðu reyndar vilja sjá þessa brú aðeins á öðrum stað en hún þarna á aðalskipulagi Reykjavíkur þannig að það ekki hægt vik. Þetta svolítið flókið allt saman þessi framkvæmd. Við erum byrjuð núna til að færa háspennustrengi. Brúin verður þannig að sé að það geta að koma fyrir skábrautum löngum þá þurfa að vera lyftur beggja vegna. Þannig að þetta svona framkvæmd sem tekur svolítið tíma. Af hverju bráðabirgðabrú? Af því að framtíðarlausnin í augsýn, þannig að 2027 þá byrjum við á stokknum sem kemur þarna framhjá og þá breytist þetta allt og þá verður miklu meira svona venjulegt eðlilegt borgar umhverfi á milli þessara hverfa þannig að fólk ætti að komast þar allt öðru í sig á milli og það verður ekki gata yfir stokknum þannig að það verður ekki umferð á þessu svæði. Hvenær geta gangandi vegfarendur nota þessa bráðabirgðabrú? Bráðabirgðabrú ætti að vera í síðasta lagi í apríl, við vinnum að henni vetur og veðrið ræður því svolítið hvað við vinnum þetta hratt en það ætti að vera komið þá. Stokkurinn við byrjum á honum 2027. Það er 3-4 ára framkvæmd, þannig að það er aðeins lengri inn í framtíðina, en það er náttúrulega framtíðalaust. En í milltíðinni hefur eitthvað verið rætt hraðatakmarkanir eða efla einhverja gangbrauta vörslu þarna eða eitthvað slíkt? Við erum búin að taka niður hraðan við gangbrautin, nei við gatnamótin segi ég. Ég ekki viss að allir taki mjög mikið eftir því. Það ekki einfalt mál að ná niður hraða á svona vegi. En auðvitað munum við halda sig áfram og reyna að gera þetta öruggara heldur en það og auðvitað skiljum við mjög vel íbúa þeir eru uggandi yfir þessu. Það auðvitað erfitt líka þegar hverfi öðrum megin við stóra umferðargötu og skólarnir eru hinum megin. G. Pétur Matthíasson, takk fyrir þetta. Fjöldi hátt settra liðsmanna Hezbollah var felldur í árásum Ísraelshers í Líbanonum helgina. Þeirra meðal var leiðtogi samtakanna og foringi herdeildarinnar við landamærin að Ísrael.
Ísraels her hefur haldið linnulausum árásum áfram á Líbanon í dag. Árásirnar beinast að bækistöðum Hezbollah að sögn ísraelskra stjórnvalda. Flugher Ísraels varpaði sprengjum á hafnarborginna Hodeida í Jemen í dag til að svara flugskeyta árásum Húta í gær og í fyrradag. Yoav Gallant varnarmálaráðherra Ísraels sagði að árásirnar sem eru á Hodeida sem eru 1800 km frá Ísrael sína að ekkert skotmark sé of langt í burtu fyrir Ísraelsher. 250.000 Líbanir hafa flúið heimili sín vegna átakana. Forsætisráðherra Líbanons óttast að 1 milljón manns endi á vergangi vegna árásanna. Íbúar Líbanons eru 5,5 milljónir. Nærri 80.000 hafa flúið yfir til Sýrlands. Þar af 36.000 sýrlenskir flóttamenn sem flúðu til Líbanons vegna átaka í heimalandinu. Yfir 1000 eru látnir í árásum síðustu 2 vikna. Síðustu daga hafa Ísraelsmenn beint árásum sínum að úthverfi í Beirút, þar sem Hezbollah talið hafa höfuðstöðvar sínar. Íranir eru helstu bandamenn Hezbollah, Hamas og Húta. Þeir heita hefndum vegna árása Ísraelshers en gefa ekkert upp hvernig þeirra verður hefnt. Þeir hafa kannski aðalega tvo valkosti, annars vegar að hvetja Hezbollah að sætta sig við orðin hlut og ganga að vopnahlé. Jafnvel þó það þýða að það verði ekki vopnahlé á Gaza sem hefur yfirlýst markmið Hezbollah. Nú öðru leiti, hinn bóginn gætu þið gripið til aðgerða, en það þarf að vera einhver þungi í þeim aðgerðum til þess að þeir haldi svona ákveðnum trúveruleik og það held ég að þessi nýi forseti Pezeskian sé ekkit sérstaklega hrifin af svoleiðis aðgerðum, hafandi séð styrk Ísraela núna á undanförnum mánuðum. Og ef við hugsum líka hvað gerðist í Líbanon þar síðustu viku með símboð og talstöðar, hver veit hvað þeir hafa, hvað þeim hefur tekist að gera í Teheran eða Íran. Það er alltaf ómögulegt að segja, en það er líka ómögulegt að hafna því að það sé mögulegt að þeirra við komist þar jafn djúft inn og þeir komist inn í Hezbollah. En Íran er sýndu það í vor að þeir geta ráðist beint inn í Ísrael og eru óhrættir við að virðist vera. Er möguleiki á annari slíkri árás og jafnvel harðari þá núna? Já, eins og ég segi, þeir vita þessum tímapunkti allavega að þeim myndi ekki takast að sigra Ísrael sérstaklega með stuðningi Bandaríkjamanna. Þannig að það líka bara ljóst fyrir. Forstjóri Landsvirkjunar segir óvíst hvort hagkvæmt sé að framleiða rafeldsneiti á Íslandi sökum smæðar markaðarins. Kunni það vera hagstæðara að flytja það inn? Úr þessum dælum tveim kemur jarðefnaeldsneiti eins og flestum ætti að vera kunnugt. Því þarf að skipta út á komandi árum og þá kemur rafeldsneiti til sögunar eins og ammoníak, metanól og metan. En til þess að framleiða rafeldsneiti þarf mikið af rafmagni. Þessi rafeldsneiti verður framleitt þar sem að raforkan verður mjög ódýr og jafnvel ódýrar en við getum framleitt hér á Íslandi. Auk þess séu takmörk á hversu mikið sé hægt að framleiða af rafmagni á Íslandi. Í nýlegri orkuspá Landsnets er gert ráð fyrir að þörf fyrir rafeldsneiti verði mætt með innlendri framleiðslu. Þannig að þetta er svona framtíðarlutur, við þurfum að halda áfram að skoða hann, en umræðan hjá okkur ætti að snúast að langmestu leitu það hvernig við mætum þeirri þörf sem sjáum fyrir okkur næstu svona 10-12 árin. Hörður segist ekki vilja tjá sig einstök verkefni hér á landi þar sem stemt sé að framleiðslu á rafeldsneiti. En við sjáum bara öll verkefni sem hefur verið að þróa í Evrópu núna á síðustu árum. Þau eru öll að ganga mun hægar og gengur erfilega að taka fjárfestingar ákvarðanir. Verkefnin þurfi öll mikla styrki frá stjórnvöldum. Og jafnvel þó þeir fáist að þá er bara virðiskeðjan hver á að kaupa þetta er líka mjög óvist. Þannig að þetta hefur þarf mörgum spurningar ósvarað. Frelsisflokkurinn, þjóðernisflokkur yst á hægri vængnum, verður stærsti flokkurinn á austuríska þinginu ef marka má útgönguspár. Kjörstöðum var lokað í Austurríki síðdegis. Frelsisflokkurinn hlýtur tæp 30% atkvæða, 3% meira en þjóðarflokkur kanslarans Karls Nehammer. Frelsisflokkurinn hefur nokkrum sinnum verið í ríkisstjórn í Austurríki en aldrei fyrr verið með fjölmennasta þingflokkinn. Þeim gæti reynst erfitt að mynda stjórn þrátt fyrir sigurinn því Nehammer hefur þegar útilokað samstarf við flokkinn. Hægri sinnaðir þjóðernisflokkar hafa fagnað miklu fylgi víða í Evrópu undanfarið, meðal annars í Þýskalandi, Frakklandi og á Ítalíu.
Arnar Þór Jónsson, hæstaréttarlögmaður og fyrrverandi forsetaframbjóðandi tilkynnti í dag að hann hefði stofnað lýðræðisflokkinn samtökum sjálfsákvörðunar rétt. Arnar segir í tilkynningu sem hann sendi fjölmiðlum í morgun að samtökunum sé ætlað að efla lýðræði, frelsi og sjálfsákvörðunar rétt. Þá segir hann að margt hafi farið afvega í íslensku samfélagi á undanförnum árum. Fjölmargir hafi hvatt hann til að stofna stjórnmálaflokk. Þetta mjög þéttur og góður hópur, vanimenn, bæði í pólitík og síðan bara vettvangi atvinnulífsins. En við munum birta þetta allt þegar búið að búa til kosninga. Þá munum við sko kynna efstu menn á listum og hérna setja allt í gang. Hyggstu bjóða fram í öllum kjördæmum? Já, það markmið. Það auðveldara að berjast við dreka á eldfjöllin að vinna ástir íslenskrar konu, segir danski leikarinn Pílu Asbæk. Hann leikur eitt aðalhlutverkana í kvikmyndinni Eldarnir. Myndin er byggð á samnefndri sögu sem kom út nokkrum mánuðum áður en jarðhræringarnar hófust á Reykjanesskaga. Háskóli Íslands, Reykjanesskagi og Veðurstofan eru meðal tökustaða og það er öllu tjaldað til. Við erum búin að búa til, það heitir víst samhæfingar miðstöð almannavarna hérna í bunkar Veðurstofanir. Myndin byggir á bókinni Eldarnir, ástin og aðrar hamfarir eftir Sigríði Hagalín Björnsdóttir. Bókin kom út haustið 2020 og aðeins nokkrum mánuðum síðar, eða í mars 2021, hófust jarðhræringar og eldgos hér á Reykjaneska. Þetta er búið að vera áhugavert ferli. Fyrst var þetta rosalega spennandi, ég var að skrifa handritið og húsið mitt hristist út af öllum jarðskjálftunum og en auðvitað síðan hefur þetta orðið svolítið flóknara og erfiðara út af öllu sem hefur gerst í Grindavík og hérna við höfum mikið talað það hvernig við ættum að tækla það allt saman en auðvitað er þetta aðlegun á bók þannig að já, við erum svolítið að fylgja sögunni. Með aðhlutverk fara Vigdís Hrefna Pálsdóttir og danski leikarinn Pílu Asbæk. Þetta eru hans fyrstu kynni af Íslandi þó hann hafi sannlega fylst með fréttum af tíðum eldgosum hér síðustu ár. Ég syns þetta svært að undgå ekki að höra omkring de íslensku vulkaner. Asbæk er Íslendingum kunnur meðal annars fyrir hlutverk sín í sjónvarpsþáttunum Borgen og Game of Thrones. Hvordan kunne du bruge din erfaring i kampen mod både drage og forskellige slags politikker? Til at stå op imod vulkaner og kærligheden her. Ja, altså jeg vil sige, at vulkanerne, det er ingenting, men det overvinder en islandsk kvindes hjerte. Det er den største udfordring. Altså det er intet i forhold til at slå drager ihjel, men at vinde hjertet hos en kvinde, der er islanding, det er hårdt. En Asbæk ber sig vel, þrátt fyrir baráttuna við ástina og aðrar hamfarir í þessu verkefni. Det er fantastisk at få lov til at være her. Det er ret enestående at få lov til at blive en del af den store rejse, som islandsk film er gang med at tage lige nu. Og vi i Danmark er meget, meget, meget inspireret af den måde, som I griber det an på, både med økonomisk støtte, men også med at få store produktioner til det her land. Og så samtidig støtte de små islandske film, så de også får lov til at blive internationale. Fjölskylda sem flúði frá Súdan, þar sem nú geisar hörmulegt borgarastríð, vill varpa ljósi á þjáningar samborgara sinna. Þeim líður vel á Íslandi og móðurina langar mikið að læra íslensku, en má ekki mæta með barni sitt í tíma. Áður fyrir var lífið nokkuð eðlilegt í Súdan, segir Omer Ali, en 2018 fór að halla undan fæti. Bennisvelið kathýr vinna Súdaníin, fíðul þrúf íktisadíja kannet návæm maður kann fínum minna tóðakum. Til dæmis þrefaldaðist verð á brauði á stuttum tíma og upphófust mikil mótmæli. Frá upphafi brást herinn hart við mótmælendum og í júní 2019 gerðist það sem jafnan kallað fjöldamorðið í Khartoum. Yfir 100 voru myrt á götum höfuðborgarinnar. Það var þeim tíma sem Ómer og Omnia flúðu land með jómlitlu aðeins nokkra mánaða. Hér sjáum við leið þeirra til Íslands. Þau fóru til Tyrklands og reyndu að fá vend þar. Næst reyndu þau við Grikkland og komust loks þangað í illanleik á yfir fullum gúmmíbót. Baskidirna tófagna, umkinn bæð hýdæsir sjæhar, munil muhávalatar mútakarrina. Síðan þau flúðu hefur ástandi vestna til muna. Í fyrra brust út borgarastyrjöld og þúsundir hafa týnt lífi. Einn kom ærlæpi Sudan og keif يعني بتهتر تحكي معهم ولا في مناطق في السودان بعد الحرب الآن مقطوع عنها شبكة الإنترنت تماما قرابة الثمانية أشهر لم أستطيع التواصل مع والدي. Það eru Súdans her og uppreisnarherinn RSF sem berjast völdin. Miljónir eru á flótta, meira en 24 miljónir í mjög brýtni þörf fyrir neyðaraðstoð
og frásögnum að stríðandi fylkingar beiti nauðgunum sem vopni fyrir sífellt fjölgandi. بعدها الميليشيا تستطيع انها تدخل البيوت وتنهب وتسرق وتستطيع انها يعني تفعل افعال يعني مشين او مسيئه الناس يتالمون بصوره كبيره جدا في السودان حتى ويلات الحرب ليس على السودانيين الموجودين في السودان فقط لان الموجودين خارج السودان يتالمون لالم الموجودين في السودان Hér hefur fjölskyldan verið í rúm 3 ár og líður vel, meira að segja búin að venjast veðrinu. Omnia sérlega áhugasum að læra íslensku. Bedeit fyrir innu enn að allam, nezalt ba'dal korsat, bes gira korsat að nizamíja, lennu l'aila og l'atfál maður ekkert á asil, memnú innu istihaba l'atfál. Jaman litli 15 mánaða og ekki enn komin með leikskólapláss. Fa lamen yutah li al-fursa innu aqdar amshi fa kunt aqad aqdar amshi yani. Það er aldrei að vita nema leikskólastúlkan geti miðlað sinni þekkingu. Ég læra stafi. Læra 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 læra. Okay. Ertu að læra að lesa? Nei. Það er stafi. أتمنى إنه يعني أكون فيها تكلم بصورة أفضل وبصورة ممتازة من Matur frá Ghana, Honduras og Filippseyjum var meðal þess sem félagsmenn Eflingar buðu upp á og brögðuðu í dag. Fullt af mat og fólki og allir glaðir, segir skipuleggjandi. Matarilminn lagði yfir allt og það var fullt út úr dyrum í húsakinum Eflingar. Fólk frá 13 mismunandi löndum eldaði mat og kynnti fyrir öðrum. Hugmyndin að viðburðinum kom frá stjórnarmanni Eblingar sem frá Honduras. Ég bara byrja með Ebling og við varum að fara svo mikið á heimsóð á hótelinu og aðra vinnu staður og það svo margir útlensku starfsfólk. Og svo einhver tíma sagði ég að hverju ekki bara gera eitthvað skemmtilegt að því það bestu við getum að gera taka fólk sama að gera matur. En núna, þú getur séð, núna við kemum bara með aðeins svona fullt af matur, fullt af fólkinu, við allir sama, við tala hér spansku, arabísku, filisegur, ensku, íslensku, skiptar ekkert máli. Þú kemur bara til að smaka matur og svo allir mjög ána. Hvernig finnst þér að fá að smakka mat sem þú ert ekki vanur að smakka? Bara mjög skemmtilegt. En finnst þér hann mjög ólíku matnum sem þú fær vanalega? Já, eiginlega. Og hvað búið að vera best? Ég held eitthvað frá Litauen held ég. Ég að bjóða Ghana jollof rice með kjúklingu, salad og egg. Já. Hvernig finnst fólki maturinn? Mjög gott. Fólk komu að segja takk fyrir maturinn bara mjög gott og bræðast við barn og fútuvöldlið. Ég mjög ánægð að heyra þetta frá fólki. Það er óhætt að segja að ákvörðun Ingibergar Steingrímsdóttur að gerast SOS-foreldri fyrir hátt í 4 áratugum hafi reynst afdrifarík fyrir líf heillar fjölskyldu á Indlandi. Eftir krókaleiðum tókst henni að hitta Guðdóttur sína Sónam tvisvar. Ingibjörg las í dönsku blöðunum á 9. áratugnum að tilværi styrktarfélag sem gerði fólki kleift að leggja börnum í barnaþorpum lið. Hún hafði alltaf verið heilluð af Tíbet og vildi styrkja stúlku þaðan. Þetta var upphafið að sambandi Ingibjargar og Sónam sem hún fór fljótt að líta á sem eitt af sínum börnum. Sónam var ein nýju systra sem ólust upp í SOS barnaþorpi á Himalaya hásléttunni, Indlandsmegin við landamæri Tíbet. Foreldrar hennar höfðu flúið fótgangandi eftir hernám Kínverja. Peningarnir komu ekki bara Sónam að góðum notum, heldur líka systrunum og foreldrunum og breyttu lífi þeirra allra til frambúðar. Og þá var mér sýnt húsi sem við höfum byggt fyrir peningar sem ég hefði sendt þeim. Og ég bara hennar... Ingibjörg fann út hvernig hún gæti sendt Sónam afmælisköku á hverju ári og þannig lærði hún að fagna afmælisdeginum. Hún vinnur í dag í menntamálaráðuneyti Tíbet á Indlandi. Fjallað verður sögu Ingibjörgar og Sónam í landanum í kvöld. I cannot imagine what to say. This has been the best thing ever happened to my life. Bóndi í fellum á héraði lét sér ekki leiðast í sumar á meðan kindurnar voru á fjalli. Hann fylgdist spenntur með ferðum einnar kindar úr hjörðinni og reyndi með aðstoð gervihnatta að ráða í ferðalög og óvenjulegt háttalag hennar. Baldur Grétarsson býr á skipalæki fellum og ákvaði vor að ráða gátu
sem hefur ásótt hann árabil og valdið honum ákveðnum vandræðum að hausti. Nú skildi hann kaupa sér GPS gervinattasendi á kindina Ósk. Hún hefur alltaf leitað hér út í fell, mjög langa leið og fundist á haustin hér út í Birnufellsskógum og ég var forvitin að vita hvaða leið hún færi og hvað hún tæki sér langa tíma í þetta og svo var náttúrulega svolítið spenningur að geta staðsett hana í haust og fundið hana, það hafa verið erfitt að finna hana stundum og hún hefur náðst það seint á haustin að ég hef orðið að setja dætur hennar á margar því að það hefur verið búið að loka sláturhúsinu þegar hún hefur náðst loksins. Baldur fékk reyndar ekki alla ósk sína uppfyllta því ósk virðist ekki hafa treyst sér í langferðina miklu í sumar, enda orðin gömul og fór í sláturhúsið. Samt fór hún stórt svæði. Baldur telur sig sjá að hún hafi fælst undan gæsaskittum við Halldórsvatn og verði í sífeldri leit að grætna grasi fyrir sig og lömbin. Það komir vel óvart hvað hún ferðast mikið bitaðan yfir sumarið. Ég veit ekki hvort að hún eitthvað sérstök með þetta eða hvort þetta almennt. Það kannski kemur betur ljós næsta sumar þegar maður hengir þetta á einhverju aðra. Aðrir bændur hafa fylst spenntir með þessu uppátæki og stöðu uppfærslum Baldurs ferðalögin á netinu. Búnaður sem þessi alltaf að verða ódýrari og aldrei að vita nema þetta eigi eftir að hjálpa til við smalamennskur og eftirleitir. Þetta er vakið tölvar viðbrögð og hafa komið marga fyrirspurnir bæði búnaðinn, hvar sé hægt að fá hann og hvað hann kosti og svo erum við forvitnir að vita hvað hún búin að ferðast marga kílómetra og já, ég heldum að hann finnist þetta bara býsna merkilegt. Lítum til veðurs. Á morgun verður fremur hæg, norðarlega átt á landinu og bjart með köflum. Þó verður ákveðnari norðvestanátt og dálítil él norðaustanlands fram til hádegis og suðaustanlands þykknar upp með smá vætu síðdegis. Víða næturfrost inn til landsins en hiti að 5 stigum norðanlands að deginum og 5-10 stig sunnan til. Kristín Hermannsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum. Óðinn Svan Óðinsson sér þær í kvöld. Það óhætt að segja að KR goðsögnin Rúnar Kristinsson hafi ekki fengið höfðinglegar móttökur þegar hann mætti með lærisveina sína í fram á meistaravelli í dag. Mörkunum hreinlega rigndi. Körfuboltatímabili hér heima hófst formlega í gærkvöldi þegar tveir bikarar fóru á loft í Keflavík. Og Orri Óskarsson stimplaði sér rækilega í spænska boltanum helgina. Þetta og margt fleira í íþróttum hér eftir skamma stund. Þá er ekkert eftir nema að rifja upp helstu atriði frétta. 13. banaslysið í umferðinni í ár varð í nótt þegar ekið var á gangandi vegfaranda við Sæbraut í Reykjavík. Upplýsingafulltrúi vegagerðarinnar segir að byggja í bráðabirða göngubrú yfir Sæbraut sem stemt sé að verði tilbúin í vor. Ekkert skotmark of langt frá Ísrael, segir varnarmálaráðherra landsins eftir loftárásir á Jemen. Linnulausar árásir Ísraels þess á Líbanon héldu áfram í dag. Hugsanlega verður hagkvæmara að flytja inn rafeldsneiti en að framleiða það hér, segir forstjóri Landsvirkjunar. Þá sé óvíst hver eigi að kaupa það og nota. Tökur á kvikmyndinni Eldarnir eru í fullum gangi. Myndin er byggð á bók sem kom út nokkrum mánuðum áður en jarðhræringarnar hófust á Reykjanesskaga. Aðalleikarinn segir auðveldara að berjast við dreka og eldfjöll en að vinna ástir íslenskrar konu. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Þessum fréttatíma lokið. Takk fyrir samfylgdina helgina. Verið sæl.